Doa dikeue aneuk yatim. Meunyoe peureulée doa tanyoe beugeuteurimong lé Allah, hôi aneuk yatim sidroe, bi khanduri ala kadar, peuseunang até jih, tameudoa lé geutanyoe, tayue kheun amin bak jih, langsong Allah geuyue tuléh bak malaikat, tuléh saboh treuk. Meunyoe doa nyang direkom lé ikeue aneuk yatim, malaikat nyoe hana geusia-siakan, langsong Allah memberi perintah, "Aku menerima doa hamba-Ku, karena dia berdoa di hadapan makhluk yang Aku muliakan di atas dunia." Toh nyan, yatim piatu juga fakir miskin. Meunyoe peureulée beubagaih geuteurimong doa lé Allah, nyoe ikeue nyoe Teungku raya aju-aju masalah. Donya teuka keuneuk kiamat, lagée nyoe keujadian. Donya beuôk treuk tinggai, nyoe lagée meunoe keujadian. Bék roh geutanyoe ureuëng nyang teralamatkan manusia-manusia menjadi alamat kiamat. Bék roh tanyoe, bék roh keuluwarga geutanyoe. Meukiban cara, taakui droe bacut-bacut sapo. Taakui keusalahan droe bacut-bacut sapo. Insya Allah, buet nyoe akan terus bergerak, buet nyoe akan terus berjalan. Ureuëng nyang hana sayang keu aneuk yatim nyan peungkhianat, geupeugah lé Allah. Adak beuhebat that geuhnyan, tapi nyan khianat. Hi sagai. Meunyoe Allah langsong neuancam, peungkhianat neupeugah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Bék kapatéh Muhammad, nyan kon. Nyan ipeuhi-peuhi droe nyang kubri buet kon. Até jih hana seutia keupada Islam. Buktinya, dia berani meninggalkan yang Aku perintahkan. Yang kedua, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Ureuëng nyang siap melihat penderitaan bagi kaum fakir miskin. Ureuëng gasien deuk-deuk droe hana peureulée peuduli geutanyoe. Maséng-maséng peulheueh hot droe, maséng-maséng peutrok hot droe. Ureuëng gasien meurumoh geutan, ureuëng gasien geuduek lam rumoh tireh. Nyoe mak meugang hana geuteuho meutajô pih, leubeh glang bak uroe tarek. Itanyoe na péng 1 juta sajan teuh. Meunyoe taneuk bloe sie, cuman 1 kilo peureulée sie, kareuna barô lhée ateueh rumoh. Na ureuëng gasien that-that, i gampông geutanyoe, i sampéng rumoh tanyoe, han tateupeue tanyong bak ureuëng gasien nyan. Nyoe singoh beungoh mak meugang, ka mulai. Uroe Sabtu ka mak meugang biet-biet. Paki Teungku meunyoe roh gampông hana keureubeuen. Na ci bayang ilée, meunyoe seumpat geutanyoe jeuet keu ureuëng gasien, taharab bak keureubeuen, keureubeuen tan di gampông. Hana ureuëng sie keureubeuen. Bagaimana naseb geutanyoe watée aneuk geutanyoe dilakée eungkôt sie? Watée aneuk geutanyoe dilakée sie mak meugang, walaupun han ék ipajoh. Walaupun han ék bak ipajoh, aneuk miet lagée nyan, iji galak bak ilakée. Óh watée hana diklik, nyoe klik nyoe soe tanggong jaweueb. Maka coba hadirkan diri geutanyoe bacut sapo. Ci tanyong bak ureuëng gasien nyan na breueh di rumoh. Singoh neutanyong na breueh di rumoh. Meunyoe na breueh droen saboh sak, neujok lah meudua arée, kadang biet hana breueh sajan geuh. Sabab na ureuëng nyang hana bu lawét nyoe. Nanggroe kaya tapi gasien. Kadang-kadang hana meungkot muloh, hana ngon geubloe meumuloh saboh pih. Singoh mak meugang, lusa mak meugang. Nyang na leubeh beulanja, neujok keu ureuëng gasien bacut. Nyan ureuëng gasien nyan adalah amanah Allah. Geuseungaja lé Allah dalam keuheundak Allah, geupeuna gasien, geupeuna kaya. Ureuëng kaya geutamong syeuruga ngon geubela keu ureuëng gasien. Ureuëng gasien geupeutamong syeuruga lé Allah ngon geutem meudoa keu ureuëng kaya. Artinya, tidak saling caci, tidak saling benci, tidak termasuk tidak saling peduli. Tapi ngon tameungieng-ngieng kalon nyan, insya Allah geutanyoe akan geupeucroh lé Allah, geutanyoe akan geubela lé Allah. Uroe nyoe gasien gob, singoh gasien geutanyoe. Uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh akan yatim aneuk geutanyoe. Sekali lagi, wallahu a'lam. Sallallahu.